Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuat obat herbal ayam broiler yang terkena cekrek atau ngorok. Pertama, siapkan bawang putih dan daun sirih. Untuk dosis 2 on daun sirih, 5 on bawang putih. Udah 2 hari ayam saya terkena cekrek. Pengobatan biasanya ya saya pakai ini, 1 minggu juga sembuh. Dan selain pengobatan herbal, saya juga disemprot pakai GPU sore dan pagi hari. Sudah saya pernah jelaskan tata cara penyemprotan GPU di video saya yang lain. Nah, ini 175 gram, kurang dikit juga nggak apa-apa. Sekarang bawang putihnya 5 on. Perubahan cuaca cekrek lur. Empat 95, kurang dikit nggak apa-apa ya. Siapkan air secukupnya, siapkan bawang putih, daun sirih. Kalau saya pakai blender ya, kalau Anda mau ditumbuk juga nggak apa-apa, yang penting lembut, biar kalau direbus itu sarinya keluar sarinya. Nanti diambil sarinya aja, disaring ya, di blender dulu ya. Pakai air 200 liter untuk pengobatan ayam buat 2000. Untuk pengobatan saya menggunakan air di toren 200 liter di penampungan air. Untuk ayam 22.000. Selanjutnya dituang. Yuk saya tuang dulu. Kalau daun sirihnya saya cuma remes-remes saja. Yang penting nanti kalau direbus itu keluar sarinya. Ya remas-remas sampai lembut. Udah 2 hari ayam saya terkena cekrek. Biasanya saya pakai ini tuh 1 minggu udah sembuh. Dan saya semprot GPU pagi dan sore hari. Di video saya yang kemarin sudah saya terapkan tata caranya pengobatan dan penyemprotan yang terkena cekrek. Setelah ini direbus sampai mendidih. Nah, ini pas pengerebusan, direbus sampai mendidih, nanti disaring airnya aja. Diambil airnya aja, disaring. Nah, ini sudah saya saring, saya endapkan, langsung dicampur di tempat pengobatan. Biasanya tertinggal endapan, nanti kalau terakhir saya buang. Ini dituang semuanya. Nah, ini endapannya saya buang.
Semoga bermanfaat bagi Anda semua. Dan jangan lupa subscribe channel saya Wijaya Farm. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.